Chini sir Bikash ni bagwi chwng jotono no Ishwar ni bagwi bono hamwi phaitu hwnwi kaham khlaiwi chwng chati sogwi chini chwla bai bwrwi bai khlaiwi chwng chati sogwi bono kaham khe phaitu hwnwi sogwi palaio. Ishwar ni joratwi bono dati dati no hamriwi phainani khaitu wngthung. Booth number sir to? Chwng tini chini Tikorma 32 nong booth ni wngwi chini BJP karyakarta hoite chwng je chini Honorable Mananiyo chini Bikash Debbarma je sori hamya wngma twi chwng Ishwarni thani duaio je chwng bono doti doti sori hamwi je doti phaiwi je tei samung hung doti tei kaham khe khainani bagwi tei sori hamya wng tong khwnawi chwng belai kha dukho. Chini omo BJP je karyakarta chini omo 32 nong booth Tikormani hoite chwng bono belaino bini sori hamya khwnai kha dukho nanglai chwng tini Ishwarni thani duaiwi chwng bini sorino doti hamwi phaitu hinwi chwng tini Ishwarni thani prarthana khaio. Jotono chini o Tikormani je chini BJP karyakarta wngwi bono dotini sori hamwi phaitu hinwi chwng bono chwng Ishwarni thani duaio. Abagwi chwng tini chwng sanjani jorao chini o jaga kaisa chwng belaini kha dukho ni tei bini Ishwarni thani duaiwi bono ham phaitu hinwi chati soklaimani chwng. Hambai yaphar.